Suutis 3 tüüpi korraga maha. Aga see ei läinud tegelikult see on kangelaslik moment. Aga see ei läinud arvesse, sest ta sai kuuli tegelikult. Ma nägin, et see ei kuuli, aga see kuul ei läinud katki. Vahel ongi siukseid asju juhtub. Minu jaoks on vahel segane. Minu arust on vaja selliseid momente igale, kui filosoofi Seal lendavad kogu aeg kuulid. Sa ei suuda, sa ei hooma. Seisin seal baasis oma M16 kõndisin ringi. Ja mõtlen talle. Seisin baasis. Mootsi. Ma olin kärpil niimoodi parim mängija. Ma olen parim mängija. Reball. Kiibi peast ära ja sõidan vanaema punkari soenguga. Joo, kutid! Te ei tea mind, aga paintballist rääkisid, jah? Me rääkisime paintballist, jah. Ma ei saaks teiega mängida. Sa tahad meiega paintballi? Jaa, näe, õlled tõin ka. Sa tõid mulle õlled isegi? Mis see istu maha, siis on võtta rahulikult. Kõik korras ikka või? Mul on kõik hästi. Aga ma olen Harri muide. Okei, Harri, sul on kõik korras või? Ei, kõik on hästi, kõik on hästi. Lihtsalt hiljuti ma otsisin midagi uut ja põnevat. Ja ma usun, et paintball võiks. Tõmba võiks pidur peale. See võiks just see asi on. Ei, mul väga meeldib, et sa nii julg oled, et sa julged üldse tulla siia lauda ja istuda ja rääkida meiega, et sa isegi ei tunne meid. On Siim? Meeldib. Ta on Marko. Marko. Meeldib, Marko. Mis te arvate? Saan teiega siis mängida? Sul Fesar on või? Fesar, muidugi Fesar. Ma lisan sul Fesarisse, ma saadan sulle videod, infi, kõik asjad. Davai, Fesarist kuuled, sa pead need õppevideod ära vaatama, muidu sa sai isegi saali sisse. Ei, loomulikult vaatame ära. Kuule, me hängime veits siin veel mingi paar tundi ja oma õlut. Kas sa võid meiega hängida? Ei, muidugi, teeme nii. Käin korra vetsus ära. Käi korra vetsus ära. Okei, davai. Käi vetsus ära, Harri. Tüübi veits, see on veits. Tüübi veits kammib. Noh, jõudsid kohale või? Väga huvitav.